Sa kamauotan na matauan ni mabaskog na salud ang lambang Bicolano, probinsya naman kamasbati ang dinayo ka na Bicol Party List ka na kaaging Sabado. Ngani maghatod ning mga libreng serbisyo na nakapalaman sa Tarabangan Caravan kan partido. Ginibo ang caravan sa Cowboys Grill J. Robredo Boulevard sa Barangay Bagumbayan, Masbate City. Si Nanay Olivia, Nanay Elsie asin Tatay Eric ang pirasa na sa ginatos na nag-aprobitsar kang aktibidad. Si Nanay Olivia kan Barangay Pawa, Masbate City, pina-check upan na nag-uubag na bitis kan sa iyang esposo. Si Nanay Elsie kan Barangay Tugbo, pigpa-check upan man ang sa iyang mga mata. Mantang si Tatay Eric kan Barangay Asid, nagpurbar na mag-apply din trabaho. Makakuha kami ng sa gamot man lang na maintenance na karibaw kasi mahal ang Amoxicillin Club. September 1, kaya nga sabi ko mas maganda na lang mag-ano ako dito kasi nga sana para maalaman ko kung ano talaga ang ano sa mata ko. Nahihirapan kasi ako isang mata lang. Yung misis ko, by Inselman. Opo. Kaso kulang talaga yung, halimbawa, yung babae lang may trabaho, tapos yung lalaki wala. Kaya mas gusto ko pa talaga na may trabaho ako. Si Lolo Manuel, bako pang sa diri ang kamauotan, taano ta nagtyaga siya magpila. Hindi mauot niya dang makahagad ng wheelchair para sa 17 anyos niyang makuapo na tulos man na pinaunrahan kang partido. Sabi ko sa akong bata, siyan magdulong pa kadi. Sabi mo sa akong bata, nga niya, Papa, hindi na kumakatin, ikaw na lang niya. Magpapasalamat kami, sindamo-damo dahil nakabulig ka mo sa amon. Lampas 300 na mas batenyo gikan sa manlain-lain na barangay kan nasabing isla ang naging benepisyaryo kan caravan. Apwera sa medical, dental asin optical mission asin pananaoning wheelchair, nagkaigwaman digdi ning job fair. Nakatuwang kang partido ang manlain-lain na ahensyas di gobyerno. Presente man ang Sunwest Incorporated, TESDA asin LGU. Pigpapasalamat naman ni Masbate City Mayor Socrates Tuason ang espersos ka ng Bicol Party List na talaga naman daang nagtaonin tabang sa iyang konstituentes. Masbate City, nakikita natin na dito na yung mga ospital, ang daming ospital. So ang priorities natin maglagay ng ospital sa mga upland at coastal barangay. Sa ngayon meron tinatayo sa Bulo na super hospital at saka may ongoing kami na sa pipeline sa Barangay Malinta to serve the upland and the coastal barangay. Nasa pipeline po yan. Tsaka maraming tulong yung Bicol sa amin pagdating sa health services. Nangenot man mismo sa aktibidad si Congressman Attorney Jill Bungalon. Kasabay kang aktibidad, ipiglatag man kang kongresista na 28 barangay ang mabibinipisyaran ng solar-powered water system sa bilog na probinsya. Ang status po noon, bidded na. No? So meaning to say, iniintay na lang natin yung NTP, yung Notice to Proceed from the DPWH at sisimula na po yung construction ng solar-powered water system. So that is part of our commitment, no, by providing access to a safe and potable water. So ito po yung naging flagship program ni Congressman Zaldico. Mientras tanto, ang Tarabangan Caravan sarusa na sa kadakol na inisyatibo ni Congressman Elizaldico na binilog sa kamauotan na mapagian asin mapabaskog ang salud ka mga kababayang Bicolano. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.